Iranore 24 gónta, 48 góntar bútore zasé Amerikaye Iranore zasé arekbar ethék goríbo buli zana giyé. Nize tó aró lekér de Amerikar din zasé dhoóñr dhoóñr zasé lorair plane ókkol asé. ပေးအပ်တဲ့ တံဆိပ်တွေ၊ လက်ဆောင်တွေ၊ အမှတ်တရပစ္စည်းတွေ၊ ယာဉ်တိုးတွေ၊ လက်ကိုင်ဖုန်းတွေ အပါအဝင်ပေါ့နော်၊ ခုနလို လက်ဆောင်ပစ္စည်းအားလုံးကို အမှိုက်ပုံးထဲမှာ စွန့်ပစ်ခဲ့ပါတယ်။ Aijja visit goijjé de yiánor mutallek ekkán hóbor uçí aiccé. Hóbor yián fúnile de asé onora háñciba. Foila cúrur maze hóbor yián maze hoódde Donald Trump Cainattú visit goríyore wafes aibar somot ze Cainaye de asé zedúkkun gift ókkol diyé, hádiya ókkol diyé, Cainar torfóttu riya, zedún lesson ókkol diyé, mobile óite loiyóre endilla aró dhoilla bodhoilla ziín de asé gift ókkol diyé, lesson ókkol diyé, iín bekkúnoré hoódde Donald Trump wafes aibar somot ze gumamar dhabba maze félai diyé. Héçe zedúnore diyé hín bekkún kissú ekkán hádiya hísabe diyé ziníc iín Donald Trump e, yani wafes no ane. Bekkún gumamar dhabba maze félai diyére de aiccé. Te yiánor mutallek hoódde Cinattú hondilla ehsas hon óibo, lekin añárattú ekkán fúniyore hoódde beci ekkán áñca nai aiyé de hoódde endilla obosta. En hoódde hotá buijjó né? Tóile yiántu buzá zadde Donald Trump e Cainar maze visit goijjé de, Donald Trump e zennán sar, hé mutabek Cinaye de asé mani aibó fánla, yián uore biccác gorí no. Hotá buzón né? Cinare héddur na biccác goré. Tar baade yó visit goijjé. Yiánor moksod óiye de, Amerikaye zennán sar yiáno no óibo de yiáno Donald Trump e zane, Cinaye zennán sar yiáno Amerikaye de asé no manibo de yián agottú lóti yián clear. Buzón né? Tar baade yó visit goijjé de ekkán moksod mane yián ki óibo né? Hono thaim or mosola no, thaim or mosola iín hál no óibo de iín Cinaye zendilla hoór endilla de asé, Amerika no manibo, Amerika zendilla sar endilla hono Cinaye no manibo. Yián thaim or mosola no. Lekin eçé añáráre dehádde, mani thaim or mosola, thaim or mosola no. Yián ekkán moksod bana, Iranor mosola. Iranore Cinaye hátiyar foraham gorédde yián, hátiyar modot gorédde yián, oinno oinno teknoloji ókkol, mani modot gorédde yián, Raciyaye modot gorédde yián, Donald Trump e zani fari baade, Cina musolman hísabe tui musolmanor sáñt no dis, hé, ódode Yuhudi Nasara ókkolor sáñt de. E hotá yiánor uore Donald Trump e manaibolla gil dibo. Hotá buzón né? Ar ki no? Ar ki no? Toi yián de Cinaye tokriban ei ze mani icára gorí gorí ítara zuab diyé, yián toi íte buz faiyé. Cinaye yián no manibo honodino. Ibá Iranor lorai no. Ibá Cina ar Raciyar lorai, Amerikar loi Israel loi. Hotá buijjó né? Ibá Cina ar Raciyar lorai. Toi yián fakka gorí Amerikaye zane. Tar baade yó ibá musolman, ítara musolman, tui ítara ekela sáñt dór, añáráre sáñt de. Endilla hodún dúkabazi goríyore, ítarare de asé manaibolla gil dibo, za hoijjé de ítarattu. Hono oinno mosola kessú nai eçé. E hotá yiánottú beggún buzá zar. Yar baade wafes aibar somot de asé zeduggún íte hádiya dil Cinaye, iín beggún gumamar dhabbar maze félai diye hoódde. Iínor maze hoódde tholai ókkol honokkán jasusi goríbo de endilla ziníc táibo. Héen gorí cúba gorí félai diye dibo. Iínor zoriya honokkán malumat de asé ítara faibo. Kiyólla yar age Israele goijjíl de, Amerikaye goijjíl de. Hé, mobailor zoriya de asé, plane ókkol fúçai dil de, deikkó onora Iranor giyare mari félaiye. Héndilla de asé, aró enti, ki nam hoó, Hezbollah, giya tarare mari félaiye. Ismail Haniya tarare mari félaiye, Ismail Haniya tarare. Iín kiyór zoriya? Mobailor zoriya, location loiyóre maijjé de. Te endilla jasusi goríbolla thári, Cinaye zedún gift ókkol dil, iín bekkún gumamar dhabbar maze félai diyére, Donald Trump tará wafes aiyé hoódde. Hotá buijjó né? Yián ekkán beci háñci de hotá, ar ekkán beci buzíbar hotá yó. Hotá buzó no farben? Allah khair gorouk incállah. Jazakallah khair. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cukriya, uottú añár Moulana sáb tará, koumor murubbi ól, koumor mutallek, koumor halotor mutallek hotábattá hoiyé mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade yiántu ekkán hóbor halotor uore añí onoráre download gorí di, taki onorá duniyar maze soledde halot yiánore buzí faro fán. Hóbor yiánor maze lekédde Amerikar raza Donald Trump Sinattú visit gorí baade wafes óiyore baade de asé Donald Trump e faisala loiyé de Iranore 24 góntar bútore de asé dusára motto attack goríbo, en hoiyére. Ar ekbar hoi báinde buzó fán, Donald Trump Sinar visitor wafesir baade faisala loiyé de mani 24 góntar bútore Iranore dusára motto ethék goríbou. Tofsiror maze lekédde, Donald Trump, Amerikar raza Donald Trump Sinar vizit gorí baade, wafes aái baade, hóboror zoriya uçí aiyédde Iranoré 24 gónta, 48 góntar bútore zasé Amerikaye Iranoré zasé arekbar ethék goríbou buli zana giyé. Nizottú aró lekédde Amerikar din de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, lorair plane ókkol asé. Endilla B-52, B-2, F-35 dhoóñr dhoóñr de asé, lorair fighter plane ókkol. Endilla launch asé, tel ókkol, mani plane ókkol mani tel bóre de endilla dhoóñr dhoóñr de asé, hábai jaház ókkol iín Amerikaye de asé, ainné sazaman ókkol iín Iranoré maribálla hoór. Tóile hóboror zoriya, yiánor zoriya zana zadde, Donald Trump loi adde Sina loiyóre de asé ettefak, ítara hoddúr óiye hone hoó, yián tohón eçé kúlasa uçí no aiyé. Ziín fúnir ín de asé, akbari namainda ókkole andaz gorí lekédde, bútoror hotá tohón eçé uçí no aiyé. Te hóbor yiánor zoriya zana zadde, Donald Trump e Sinar loi de asé zendilla ettefak óibo goi, lekin Donald Trump or adde Israilor fáisala zennú asé, Iranoré dusara motto hámaha ethék goríbou. Sinaye sáñt doggói no doggói, Sinaye de asé mani Iranoré modot goróggoi no goróggoi, ar Amerikar loi ettefak óggoi no óggoi. Ítara Israilor adde, Donald Trump ar Amerikar de asé zibá plan asé Iranoré maribálla, ibá odode ítara hé mozin, ítara mari zaibou de yián dehá zar kiyólla. Donald Trump Sinar vizitor baade fáisala ibá loiyé de, dusara motto maribálla hoór. Te muúmikká de asé, kiyó hoó de yián de asé, Allaye zane, Allahu alam. Baki Allaye hefazot gorók mor báiyain. Lorai hoó de ibá beci hóraf zinis. Musolman óggoi, gairi muslim óggoi. Lorai hoó de ibá de asé duniyar maze ekkán beci dhoóñr bura zinis. Ziyánor zoriya beci jani nuksan ókkol ó, mali nuksan ó de ó, lekin jani nuksan beci ó. Allah no gorók, fura duniyar musolmanor óite fura duniyar insanore Allaye hefazot gorók. Ar ziíne no buzér, ziíne iín no buzér, Allaye híinore buzíballa toufik ata gorí douk. Musolman ók ya gairi muslim ók. Allaye bola musibottú basai rakók, hár báiyain dua goríba.